Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan nama Allah Asy-Syakir dan Asy-Syakur, yang maha bersyukur, yang maha berterima kasih. Supaya kita yakin bahawa kedua-dua nama ini memang nama sebenar bagi Allah, kita perlu tahu dalil-dalilnya. Islam agama dalil, bukan agama taklid, bukan agama ikut-ikutan. Dengan mengetahui dalil atau bukti yang tertera dalam Al-Quran atau hadis Nabi yang sahih, baru muncul keyakinan. Iman itu keyakinan. Sebab itu beriman tidak boleh agak-agak. Beriman tidak boleh terhadap sesuatu yang masih diragukan. Jangankan menurut akal manusia yang sangat terbatas, iman juga tidak boleh dibina di atas hadis Nabi. Tak boleh. Jika hadis itu hadis yang dhaif. Padahal itu hadis Nabi. Hadis Nabi itu masih ada kemungkinan 50-50. 50% Nabi sebut, 50% barangkali Nabi tak sebut. Itu dipanggil dhaif, lemah. Tapi still tergolong hadis. Sebab menurut ulama hadis, hadis dhaif hanya menghasilkan syak. Syak maknanya ragu-ragu. Mungkin Nabi sebut, mungkin Nabi tak sebut. Lebih-lebih lagi bila berkaitan dengan perkara ghaib. Nama Allah termasuk perkara ghaib. Tak boleh keyakinan dibina berdasarkan hadis dhaif. Hadisnya mesti sahih, baru membawa kepada keyakinan. Ustaz ulang sekali lagi, pagi ini pembahasan kita tentang dua nama Allah yang hampir sama, Asy-Syakir dan Asy-Syakur. Betulkah dua nama ini terdapat dalam Al-Quran? Yes. Ini ayatnya. Ayat 158 dari surat Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa man tatawwa'a khaira fa innallaha
syakirun alim. Barang siapa yang mengerjakan suatu kebajikan dengan kerelaan hati, tatawwa, maknanya dia melakukan kebaikan secara suka rela, volunteer, bukan paksaan. Apapun jenis kebaikan, maka sesungguhnya Allah Maha mensyukuri kebaikan, lagi Maha mengetahui. Jadi, dalil nama Allah Syakirun. Bagaimana pula dengan nama Allah Syakur? Juga ada. Sila lihat pada surah At-Taghabun ayat yang ke-17. Allah berfirman. Apa kata Allah? In tuqridullaha qardan hasana yudha'ifhu lakum wa yaghfir lakum wallahu syakurun halim. Artinya, jika kamu meminjamkan kepada Allah pinjaman yang baik, jika kamu beri pinjaman pada Allah dengan pinjaman yang baik, niscaya Allah melipat gandakan pembalasannya kepadamu dan mengampuni dosamu. Dan Allah Maha pembalas jasa. Jadi syakur dengan makna pembalas jasa. Maha berterima kasih, lagi Maha penyantun. Maksud ayat, siapa memberi pinjaman pada Allah dengan pinjaman yang baik. Mungkin ada yang terfikir, Allah perlu kepada pinjaman, Pak Ustaz? Allah perlu meminjam ke? Sebab dihubung kaitkan dengan tabiat manusia yang suka meminjam, biasanya manusia itu hidup dalam kekurangan. Dia perlu pinjam. Yes, itu manusia. Tetapi siapa yang memberi pinjaman kepada Allah, tidak boleh kita artikan Allah memerlukan. Apa saja kebaikan yang kita lakukan, seperti infak, sedekah, wakaf untuk pembinaan masjid, markas tahfiz, RM100, RM50, RM10, itu berarti kita telah memberi pinjaman kepada Allah dengan sesuatu yang baik. Lalu Allah Subhanahu wa taala balas pinjaman itu dengan balasan yang lebih baik, yaitu pahala yang berganda-ganda. Malah bukan hanya pahala, tetapi Allah ampun dosa orang-orang yang memberi nafkah, infak, sedekah, wakaf, dan lain-lain. Itu makna memberi pinjaman pada Allah. Ditinjau dari sudut lain, makna pinjaman ini bukan milik Allah. Bukan kita bagi untuk Allah. Nah, itu sebab digunakan pinjaman ni biasanya kepada orang yang kita beri pinjam, dia akan pulang balik. Kita pinjam Allah duit RM10 untuk pembinaan masjid, Allah pulang balik RM10 itu dengan berganda-ganda. Yes, itu istilah pinjaman, bukan memberi. Baik, setelah kita mengetahui adanya dalil membuat kita yakin memang Allah ada nama Syakir dan Syakur.
Sekarang kita berpindah kepada makna asyakir dan asyakur. Makna asyakir menurut bahasa, ia adalah ismul fa'il atau subjek. Pihak yang melakukan sesuatu pekerjaan. Subjek. Yang disifati dengan sifat syukur. Itu sebabnya asyakir diartikan yang maha mensyukuri. Sedangkan asyakur, dia pula adalah bentuk sirah mubalaghah, yakni bentuk yang menyatakan berlebih-lebihan atau bersangatan, yaitu sangat banyak syukurnya. Sangat banyak syukurnya. Hambanya buat amal baik sedikit saja, Allah balas dengan balasan yang berlipat ganda. Yes, itu maknanya syakur. Allah Subhanahu wa taala melalui lisan rasulnya baginda bersabda, siapa berniat atau bercadang ingin buat suatu kebajikan, belum lagi kebaikan itu dia lakukan, baru niat, dia dah dapat 1 pahala. Bila cadangannya berbuat baik itu betul-betul dilaksanakannya, maka dia dapat 10. Itu makna asyakur. Allah beri balasan dengan balasan yang sangat banyak. Asal makna asyukru, syukur, bahasa kita terima kasih, antara lain maknanya aziyadah, bertambah-tambah. Dengan makna lain pula an-nama, iaitu tumbuh, berkembang. Az-zuhur juga membawa makna nyata dan jelas. Itu yang tersirat di dalam perkataan asyukru. Az-ziyadah, an-nama, az-zuhur. Itulah sebabnya jika dikatakan dalam bahasa Arab, syakaratil ardu, maknanya idza kasuran nabatu fiha. Syakaratil ardu, literal translationnya, bumi itu bersyukur. Bumi itu berterima kasih. Tapi dari sudut makna, dia membawa makna idza kasuran nabatu fiha. Jika banyak tumbuhan pada bumi itu, subur. Dia mengeluarkan tanam-tanaman yang subur. Dari sudut itu, bumi tersebut dikatakan telah bersyukur. Apa sebab? Dengan sedikit air, dengan sedikit baja, tumbuh dari bumi tersebut pokok-pokok yang rendang, yang mengeluarkan buah-buahan yang banyak. Maknanya bumi itu telah bersyukur. Karena dia, ini bila dari sudut bahasa, ya. Kita baru kaji dari sudut bahasa. Bayangkan sikap anak terhadap kebaikan mak bapak yang sekian banyak, lalu tidak dikenang. Meninggi suara, menyakitkan hati orang tua. Layak tak dikatakan telah bersyukur atau anak durhaka? Sebagai gambaran untuk memahami makna syukur. Wa kullu nabatin yaktafi bil ma'il qalil fahuwa syakur.
Kata orang Arab, Ustaz terjemahkan, setiap tanaman yang tumbuh mencukupi hanya dengan sedikit air, maka dia disebut syakur. Tanah itu disebut dengan syakur. Walaupun dengan sedikit air, dia memberi balasan kepada orang yang menanam dengan suburnya tumbuh-tumbuhan tersebut, padahal air yang dicurah sedikit saja. Air yang disiram sedikit saja. Bukan saja rendang daunnya, tapi juga buah-buahan yang banyak. Dan hakikat asyakur ialah, apa dia hakikat asyakur? Syakur yang sebenarnya apa dia? As-sana'u 'alal muhsin bi dzikri ihsani. Dalam bahasa kita, hakikat syakur itu, orang yang pandai bersyukur, yaitu apabila orang tersebut memberi sanjungan kepada orang yang berbuat baik kepadanya sambil menyebut kebaikannya. Sebabnya Ustaz, sebagai tanda syukur terhadap ibu bapa, dengan bantuan ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, Ustaz bina 2 sekolah di Batam. Yang pertama, Sekolah Islam Terpadu El Yasin dengan masjidnya di atas tanah 2 ekar. Alhamdulillah, muridnya sekarang telah mencecah hampir 500 student atau pelajar. Sekolah menengah, sekolah rendah dan sekolah menengah. Maaf, sekolah rendah. Sekolah menengah belum lagi sempat kita buat. Di kawasan lain pula yang terbaru, Masjid Fatimah Az-Zahra. Mengapa yang pertama Ustaz namakan Sekolah Islam Terpadu El Yasin? Mengingat nama ayah yang sangat berjasa. Mengapa Ustaz panggil yang kedua pula Mafaza? Masjid Tahfiz Fatimah Az-Zahra. Karena Fatimah nama ibu. Yang insya Allah kita juga akan himpun penghafal Quran sekitar 300 hingga 500 santri. Semua itu dengan bantuan ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian. Masjid Fatimah Az-Zahra dah selesai, sekarang fokus kepada pembinaan asrama tahfiz. Hendak beri contoh, bukan dengan tujuan untuk berbangga-bangga terhadap orang yang paling banyak jasa. Kita mesti kenang selalu nama mereka. Dan Ustaz ajak bapa-bapa dan ibu-ibu menyumbang, sebab automatically mak bapa, ibu-ibu yang telah meninggal dunia atau yang masih hidup langsung mendapat ganjaran apabila sekolah dan masjid tersebut diaktifkan, dan sudah pun diaktifkan. El Yasin sekitar 500 pelajar, dan Masjid Tahfiz Fatimah Az-Zahra tak lama lagi akan menerima murid-murid baru yang lebih ramai. Cuma sekarang belum boleh kita lakukan sebab asrama belum siap. Ibu-ibu dan bapa sekalian, Ustaz beri peluang untuk sama-sama
membantu mak bapak kita. Sebab Nabi SAW bersabda, "Idza mata banu Adam inqata'a amaluhu illa min thalath." Bila mati anak cucu Adam, semuanya terputus kecuali 3. Sedekah jariah. Itu dia sedekah jariah. Jariah maknanya mengalir terus untuk mak bapak masing-masing. Ustaz hanya koordinat saja. Ilmin yuntafa'u bihi, ilmu yang dapat diambil manfaat. Seperti ilmu tentang al-asma'ul husna. Ustaz sudah tahu, Ustaz sudah tulis, Ustaz kembangkan, Ustaz share. Bapa-bapa dan ibu-ibu yang dapat maklumat yang pasti ini, share kepada saudara mara, kawan-kawan, grup. Itu namanya menyebarkan ilmu juga. Dan yang ketiga, waladin salihin yad'ulah. Anak yang melakukan amal saleh dan mendoakan mak bapa. Sebab itu turut menyumbang untuk Mahfaza Center di Batam, termasuk amal saleh yang luar biasa, yang bukan saja penyumbang akan dapat, mak bapak, bukan mak bapak saja, atuk, nenek, noyang, ke atas, semuanya akan dapat kesan dari amal kita. Malah kata ulama hadis, bukan hanya anak satu generasi, cucu, cicit, bila berbuat amal saleh, juga ayahnya, atuknya, noyangnya ke atas akan dapat. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan itu. Amin ya rabbal alamin. Ustaz teruskan. Jadi Ustaz ingin ulang sekali lagi, hakikat syakur adalah as-sana'u 'alal muhsin bi dzikri ihsani. Sanjungan kepada orang yang berbuat baik pada kita sambil menyebut-nyebut kebaikannya. Tak kiralah kebaikan orang tersebut karena banyak bantu kita sehingga kita dapat makan, minum, atau bantu kita dari sudut spiritual, iaitu ilmu agama, membimbing kita agar memiliki akidah yang murni tanpa syirik, membimbing kita agar beribadat ikut cara Rasulullah, terhindar dari bid'ah, perlu disyukuri. Yang paling utama kita syukuri adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian para ulama dan pendakwah yang selari dengan ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita baru sebut. Merekalah golongan salafus salih. Allah Subhanahu wa taala dialah yang paling layak dan berhak menyandang sifat syukur. Allah yang paling layak menyandang sifat syakur, syakir dari semua yang disyukuri. Karena nikmat yang datang daripada Allah luar biasa. Kalau mau dihitung, tak dapat dihitung. Bahkan dialah Allah yang asyakur, yang sebenar-benarnya. Oleh itu, jika direnung dengan mendalam maksud asyakir dan asyakur, maka ia membawa maksud seperti berikut. Ni, Ustaz himpun ada 5 maksud asyakir dan asyakur bila dikaitkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Pertama, Allah Subhanahu wa taala Maha mensyukuri kebaikan dan ketaatan hamba-hambanya walau sedikit. Tadi kita dah buat contoh. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku tidak katakan alif lam mim itu satu huruf. Tak.
Aku tidak katakan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alif lam mim. Alif lam mim. Aku tidak kata ini satu huruf. Setiap huruf ganjarannya 10. Alif 10. Lam 10. Mim 10. Alif lam mim saja pahala yang kita layak terima, anugerah ilahi 30. Macam mana kalau kita banyak baca Al-Quran? Sehingga Nabi sebut kedudukan manusia dalam syurga yang paling tinggi adalah sampai di mana banyaknya Quran yang dia baca. Hadis lain lagi, siapa baca Quran, Quran akan menjadi atau pemberi syafaat di akhirat nanti. Quran akan tolong dia. Sebabnya kata Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allama. Sebaik-baik kamu adalah orang yang belajar Quran dan mengajarkannya kepada orang lain. Allahu Akbar. Tidak beri pemahaman. Apa makna syakur? Kita buat sedikit saja kebaikan. Balasan yang datang dari Allah luar biasa. Siapa yang attend kelas, dengar ceramah, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Allahu Akbar. Itu yang membuat kita gemar menyampaikan kebenaran. Itu sebabnya kita gemar mendapat bimbingan supaya meninggal dunia iman kita dan amal kita diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya bahaya syirik perlu tahu. Itu sebabnya 12 panduan ibadat juga perlu tahu. Itu sebabnya hakikat 2 kalimah syahadat perlu tahu. Ustaz bukan hanya cakap begitu saja, kita sediakan kitab, buku lagi untuk rujukan supaya kita boleh membimbing anak masing-masing di rumah. Kita doakan mudah-mudahan kita semua sama-sama masuk syurga Allah Azza wa Jalla. Bukan kita saja, malah kita dengan anak-anak, cucu, cicit akan masuk ke dalam syurga. Itu sebabnya pula mengapa ada kitab wasiatku kepada ahli keluargaku ketika hidupku dan setelah matiku. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kedua, bila nama Allah Asy-Syakur, Asy-Syakir, Asy-Syakir dan Asy-Syakur kita artikan, maka ia membawa bahawa Allah memberi ampunan kepada manusia walau bagaimanapun banyak kesalahan yang mereka lakukan. Allah tetap bersedia untuk memberi ampunan. Dan Allah menerima amal saleh mereka walaupun bilangannya sedikit dan sangat kecil. Itu sebabnya kata Nabi, andai kata seseorang itu revert dari kafir masuk Islam, apa kata Nabi? Seluruh dosanya selama dia kafir automatically terhapus. Zero, tidak ada dosa. Begitu mengucap 2 kalimah syahadat. Dan andai kata setelah mengucap 2 kalimah syahadat, dia meninggal dunia, belum punya apa-apa amal saleh, langsung masuk syurga. Apa sebab? Sebab dengan memeluk Islam, semua dosanya dihapus oleh Allah. Kita pula orang-orang Islam yang banyak buat dosa,
Bukan. Bukan dengan mengucap dua kalimat syahadat lalu hapus. No. Kepada kita perlu kepada tobat nasuha. Sebab kata Nabi, siapa yang tobat nasuha, dia seolah-olah seperti orang yang tidak berdosa lagi. Tobat. Untuk kita, tobat. Untuk non-Muslim, dia masuk Islam. Yang ketiga, itu sebabnya nasihat Ustaz terhadap para mu'allaf yang kita selalu panggil dengan saudara baru. Walaupun sehari dua baru memeluk Islam, tolong, jangan dihina. Barangkali mereka lebih mulia dari kita. Walaupun keislaman kita sudah 60 tahun. Tidak mustahil. Saudara baru yang baru 5 tahun memeluk Islam, better, lebih baik daripada orang Islam yang sudah 50 tahun. Kalau 50 tahun itu hanya Islam ikut-ikutan, Islam nenek moyang. Sedangkan yang 5 tahun ini, begitu masuk Islam dapat bimbingan Quran Sunnah, Quran Sunnah, Quran Sunnah. Sehingga cara berfikirnya betul-betul ikut salafus saleh. Ustaz tidak bermaksud untuk merendah-rendahkan, tapi sekedar hendak menjelaskan. Pertama sekali orang yang baru masuk Islam, semua dosa yang dia buat dulu automatically hilang. Allah hapus. Ditambah pula, dia langsung mendapat bimbingan dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Berapa banyak pendakwah-pendakwah kita yang asalnya non-Muslim menjadi pendakwah yang terkenal. Semua kita tahu. Yang ketiga, Allah SWT mensyukuri hambanya yang bersyukur kepadanya dan menambah-nambah lagi kebaikannya dan kurnianya sehingga tiada batasannya. Allah berfirman dalam surat Ibrahim ayat 7. Wa iz ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Dan ingatlah juga tatkala Allah memaklumkan, ingatlah juga ketika Allah mengisytiharkan. Apa dia pengisytiharan Allah? Siapa yang bersyukur kepadaku, niscaya aku tambah-tambah lagi nikmatku kepadanya. Siapa yang kufur atau ingkar terhadap aku, ingat, azabku sangat pedih. Janji Allah, bila kita bersyukur, Allah akan tambah-tambah. Kita infak, kita wakaf hanya RM100. Allah bagi. Itu sebabnya pagi tadi Ustaz share ke dalam grup tentang fadilat sedekah. Sila dengar baik-baik video singkat itu oleh Allahyarham Ustaz yang cukup terkenal tapi dah meninggal dunia baru-baru ini. Tentang betapa besarnya faedah bersedekah. Kata beliau, seseorang yang apabila akan meninggal dunia atau sudah berada di dalam kubur, yang mereka sangat kesal itu mengapa dulu di dunia tidak bersedekah. Lalu beliau baca ayat 10 dari surat Al-Munafiqun. Syekh Jabir rahimahullah, mudah-mudahan beliau mendapat tempat yang baik di alam barzakh.
Okey. Yang keempat, Allah menyatakan kesyukurannya dengan menyanjung dan memuji hamba-hambanya yang taat kepadanya di hadapan para malaikat di alam malakut. Itu kelebihan lagi orang-orang yang bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Sebagai bukti, bila kita bersyukur lalu kita berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai tanda syukur kita kepada Allah. Dia utus nabi terakhir membimbing kita sehingga selamat dunia akhirat. Lalu Allah balas dengan memberi selawat. Bukan hanya Allah, malaikat-malaikat pun akan memberi selawat kepada orang yang berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man salla alayya marrah sallallahu alaihi asyar. Siapa bersalawat kepadaku satu kali, kata Nabi, Allah akan bersalawat kepadanya 10 kali. Jadi macam mana kita tidak bersalawat? Allah saja bersalawat ke atas Nabi. Malaikat juga bersalawat ke atas Nabi. Lihat ayat 56 dari surat Al-Ahzab. Setiap hari Jumaat, khatib di atas mimbar tak pernah tinggalkan membaca ayat ini. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat ke atas Nabi. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat, yang kelima, yang terakhir, di antara kesempurnaan kesyukuran Allah kepada hamba-hambanya ialah jika mereka meninggalkan larangannya, niscaya dia akan memberi gantian yang lebih afdal daripada apa yang ditinggalkannya itu. Allahu Akbar. Di dunia lagi, siapa yang meninggalkan sifat bakhil, Allah akan beri dia gantian yang lebih baik. Meninggalkan, ya, bukan bakhil. Siapa yang meninggalkan sifat bakhil, maknanya siapa yang jadi orang yang pemurah, suka bantu orang lain, dia tidak lokek, Allah akan bagi gantiannya lebih baik daripada apa yang dia telah bagi. Sebabnya, jadikan sebagai prinsip hidup, suka tolong orang lain. Tak kiralah apa saja yang kita mampu tolong. Ada ilmu, tolong. Ada harta, tolong. Ada tenaga, tolong. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, "Wallahu fi aunil 'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhi." Allah pasti akan tolong hambanya selama hambanya itu suka tolong orang lain. Sebabnya bila kita tolong orang, tak usah berkira sangatlah. Ustaz sangat marah kalau orang minta ceramah. Disusuli pula dengan berapa kami mesti bayar, Pak Ustaz. Allah, Ustaz paling pantang itu ditanya. Bagilah seberapa, sebab Ustaz tak pergi pun perlu kereta, perlu minyak. Ustaz pun ada keluarga. Ustaz akan jawab itu saja. 50 ringgit ke 10 ringgit ke 100 ringgit ke terserah. Jangan terlalu demand. Kalau orang bagi, alhamdulillah kita terima tanpa diminta.
Kalau tak bagi pun tak mengapa, sebab kita tahu ganjarannya tetap ada di akhirat nanti. Jadikan itu sebagai prinsip. Cuma Nabi ada sebut, berterima kasih kepada sesama manusia perlu. Memuji lain ya. Puji-pujian hanya untuk Allah. Sebabnya bunyi ayat Alhamdulillah, segala puji-pujian milik Allah. Kita tidak boleh terlalu banyak memuji. Nabi pernah bersabda, siapa yang suka memuji-muji, ambil pasir, masukkan ke mulutnya. Sebab pujian hanya milik Allah. Kecuali pujian sekadarnya. Masya Allah, Pak Ustaz, nampaknya semakin sihat saja. Ustaz pun tidak boleh terima pujian begitu saja. Ustaz mesti kembalikan pujian itu kepada Allah. Ustaz akan jawab, Alhamdulillah. Jangan ditelan bulat-bulat pujian orang. Tapi kalau syukur, boleh pada Allah, boleh kepada manusia. Walaupun syukur yang paling utama mesti kepada Allah. Walaupun mak bapak banyak jasanya, tapi kesyukuran pada mak bapak setelah syukur kita kepada Allah. Lihat surat Luqman. Anishkur li wa liwalidaik. Hendaklah kamu bersyukur kepadaku dulu. Kemudian bersyukurlah kepada ibu bapa. Syukur. Syukur kepada guru kita, syukur kepada ibu bapa kita, syukur kepada siapa-siapa saja yang berbuat baik. Apa sebab? Coba dengar hadis Nabi. Man lam yashkurin nas, lam yashkurillah. Siapa yang tidak pandai bersyukur kepada sesama manusia, itu bermakna ia tidak bersyukur kepada Allah. Sebabnya Ustaz selalu sebut, walaupun kita tidak setuju dengan pemerintah, bila pemerintah baguskan jalan raya, pemerintah jaga air kita, elektrik kita, dan. Bersyukur pada pemerintah. Bila pemerintah perjalanannya sudah mula menyimpang, tegur. Jangan sikap kita membantah terus, walaupun pihak pemerintah telah banyak buat kebaikan. Bila kita compare dengan negara-negara lain, usaha pemerintah untuk membantras COVID-19 termasuk yang terbaik. Tapi kita terus caci, maki, dan lain-lain. Walaupun sebagai pembangkang, jangan kerjanya membangkang terus. Dalam Islam, ikut apa yang Abu Bakar pernah pesan. Apa kata Abu Bakar? Setelah beliau diangkat menjadi khalifah. Wahai sahabat-sahabatku sekalian, aku diangkat menjadi khalifah pertama ini setelah kewafatan baginda. Itu tidak bermakna akulah orang yang terbaik di antara kamu. No. La. Aku diangkat sebagai khalifah pertama, bukanlah itu bermakna aku adalah orang yang terbaik di antara kamu. Tidak. Oleh sebab itu, bila perjalanan pemerintahanku lurus, siratal mustaqim, sesuai dengan kehendak Allah dan Rasul, ikuti aku, follow aku.
Tapi bila aku menyimpang dari jalan yang lurus, tolong tegur aku. Tegur aku di sini dengan makna beri aku kritikan yang membina. Abu Bakar As-Siddiq. Ini dia politik dalam Islam. Itu sebabnya sempena Ustaz sebut Abu Bakar. Di zaman Abu Bakar ada satu orang yang mengaku nabi palsu. Yang mengaku nabi. Musailamah Al-Kazzab. Namanya siapa? Musailamah Al-Kazzab. Begitu Musailamah Al-Kazzab mati, Abu Bakar As-Siddiq sujud syukur. Itu sebabnya sempena nama Allah Asy-Syakir Asy-Syakur. Ustaz Syekh juga nama seorang kartunis yang buat kartun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mati dengan begitu dahsyat. Walaupun dia dikawal oleh polis. Polis melanggar kenderaan yang lain lalu terbakar. Dan kartunis yang menghina Nabi Muhammad itu mati dan dua pengawalnya juga mati sebab sejak dia membuat kartun Nabi Muhammad, umat Islam sangat marah dan pihak kafir jaga dia dengan begitu rapi. Kemana-mana dia akan dikawal dengan askar. Tapi kuasa Allah mengatasi. Itu sebabnya ada yang tanya, Pak Ustaz, boleh tak kita ucap Alhamdulillah? Boleh tak kita sujud syukur dengan kematian kartunis tersebut? Yes. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ucap Alhamdulillah ketika Abu Jahal mati. Abu Jahal semua kita tahu. Sehingga kata Nabi, Abu Jahlin Fir'aunu hadhil ummah. Abu Jahal itu adalah Fir'aun umat akhir zaman. Begitu mati, Nabi ucap Alhamdulillah. Sayyidina Ali juga pernah sujud syukur. Ustaz ada sebut dalam buku Ustaz. Maaf. Pedoman sujud. Muka surat yang ke 84, 85. Di sini Ustaz sebut sebab keempat kita digalakkan sujud syukur, berterima kasih jika menerima berita kematian penentang agama, penentang kebenaran. Ketika Zat Sudayyah, ini salah seorang khawarij, penentang keras terhadap Sayyidina Ali. Kita dah belajar khawarij. Mereka keluar dari barisan Sayyidina Ali. Salah seorang kuatnya bernama Zat Sudayyah mati, Sayyidina Ali sujud syukur. Zaman kekhalifan Abu Bakar, Musailamah Al-Kazzab, penentang keras terhadap pemerintahan Abu Bakar As-Siddiq. Ketika dia mati, Abu Bakar As-Siddiq sujud syukur. Oleh sebab itu tidak salah bila kita sujud syukur dengan kematian pembuat kartun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tersebut. Yes. Ini ada kaitannya dengan nama Allah Asy-Syakir, Asy-Syakur. Itu sebabnya salah satu sujud yang sangat digalakkan namanya sujud syukur. Sujud syukur bukan hanya bila mendapat nikmat.
Tapi bila kita terhindar daripada malapetaka, kematian orang-orang yang suka menentang agama, sujud syukur. Yes, itu jawabannya. Ustaz jawab ini sebab Ustaz janji pada orang yang tanya, bolehkah Ustaz sujud syukur terhadap kematian Katonis tersebut? Ustaz kata boleh. Nanti Ustaz jawab dalam ceramah. Okey, kita teruskan. Di antara kesempurnaan kesyukuran Allah kepada hamba-Nya ialah jika mereka meninggalkan larangannya, niscaya Dia akan memberi gantiannya yang lebih afdal daripada apa yang ditinggalkannya. Dia tinggalkan makanan-makanan haram, dia akan diberi oleh Allah di akhirat nanti makanan-makanan yang lezat cita rasanya. Sampai Nabi pernah menyebut, siapa yang terlibat dengan minum arak, khamar di dunia, dia akan diharamkan dari minum khamar di dalam syurga. Khamar dalam syurga pun ada al-khamru. Tapi bukan jenis khamar yang macam di dunia, memabukkan. Tidak. Siapa yang mau meninggalkan dosa zina, Allah akan bagi dia ganjaran yang luar biasa dengan pasangan-pasangan bidadari dan lain-lain. Yes, itu maksudnya. Sebaliknya jika hambanya melakukan kebaikan, niscaya akan dibalasnya dengan balasan yang berlipat ganda. Dialah yang merestui atau memberi taufik kepada seseorang untuk melakukan sesuatu atau meninggalkannya. Taufik. Kita dah sebut masalah taufik. Taufik itu adalah hidayah jenis kedua. Masih ingat? Hidayah ada dua. Hidayah dengan makna penjelasan dan bimbingan. Ini yang kita dengar sekarang. Tapi hidayah yang kedua, iaitu taufik Allah. Allah buka hati kita sehingga terdorong untuk mengamalkan apa yang kita sudah tahu. Hidayah yang jenis kedua ini hanya milik Allah. Mudah-mudahan kita selain mendapat hidayah pertama, mendapat bimbingan, kita juga diberi oleh Allah taufiknya hidayah jenis kedua. Sehingga terdorong untuk melakukannya terhadap suruhan Allah dan terdorong untuk meninggalkan apa yang Allah larang. Kesemua itu bukanlah suatu kewajiban ke atas Allah. Kan? Kita buat baik ini bukan untuk Allah, untuk kita juga. Sebab pulangan untuk kita. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dalam hadis sahih, andai kata seluruh manusia atau seluruh makhluk dari dahulu hingga kiamat semuanya sujud kepada Allah. Sekiranya jin dan manusia semuanya taat kepada Allah dari dahulu lagi sampai akhir zaman. Sujud kepada Allah, taat pada Allah. Niscaya ketaatan mereka tidak sedikit pun menambah akan kebesaran dan keagungan Allah. Sedikit pun tak menambah. Nah, sekiranya makhluk manusia ke jin sejak dahulu hingga akhir zaman semuanya membantah Allah, durhaka pada Allah, niscaya kebesaran Allah tidak sedikit pun tergugat sebab Allah senantiasa agung. Yes, faham. Itu sebabnya segala kebaikan yang kita buat sebenarnya pulangannya untuk kita juga. Bukan untuk Allah. Sebab Allah dah sempurna segala-galanya, tak memerlukan. Allah itu ghani, makna ghani, tak perlu kepada mana-mana pihak. Yang perlu tu kita.
kehebatan Asy-Syakir dan Asy-Syakur. Nah, apa pula di balik kehebatan nama Allah Asy-Syakir dan Asy-Syakur? Ustaz bacakan secara ringkas. Di sini ada 5 kehebatan ni. Allah memberi balasan kepada musuh-musuhnya jika mereka melakukan sesuatu kebaikan dan kebajikan di dunia ini. Walaupun dia penyembah berhala, bila dia berusaha, Allah bagi juga. Allah bukan pendendam. Nak menunjukkan betapa kesyukuran Allah dan akan meringankan siksaan ke atas mereka di akhirat nanti. Allah tidak sekali-kali menghampakan setiap ihsan yang mereka buat, walaupun mereka makhluk yang paling dimurkai oleh Allah. Dia menyembah berhala, tapi Allah tetap supply oksigen untuk dia sehingga boleh bernafas. Dia penyembah berhala, tapi Allah tetap beri dia kesehatan. Allah tetap bagi dia anak-anak yang comel-comel dan pintar lagi. Mengapa Allah bagi? Itu di antara kehebatan nama Allah Asy-Syakir, Asy-Syakur. Allah memberi keampunan kepada hamba-hambanya hanya dengan membuang duri yang tajam dari jalan. Dan nampak ada duri, oh dia ambil, dia buang. Supaya jangan tersandung orang lain nanti. Takut-takut terpijak duri yang tajam. Allah bersyukur. Sebagaimana Allah bersyukur seorang pelacur yang pernah memberi minum anjing yang sedang haus. Allah janji untuk pelacur itu syurga. Lihat. Sekecil itu kebaikan. Padahal kerjanya wanita jahat. Pelacur. Ini hadisnya. Annallaha ghafara limra'atin baghi saqatil kalbil ma. Sesungguhnya Allah memberi ampunan kepada seorang pelacur karena telah memberi minum kepada anjing yang kehausan. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Nah, apalagi terhadap orang yang memang baik, seperti bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa sekalian, orang baik. Tolong orang pula, lagilah akan dapat bukan saja balasan, tapi ampunan daripada Allah Azza wa Jalla. Yang keempat, Allah bersyukur kepada hambanya yang bersyukur kepadanya. Kemudian dia bersyukur karena hambanya itu berbuat ihsan kepada dirinya sendiri. Bukan karena ihsan Allah kepadanya. Bukan ihsan Allah kepadanya. Tapi dia berbuat ihsan terhadap dirinya sendiri. Banyak salat, bukan saja salat fardu. Juga salat duha, salat tahajud, salat witir, rawatib. Itu maknanya dia telah berbuat ihsan pada dirinya sendiri. Itu sebabnya kata para ulama, manusia telah berbuat jahat terhadap dirinya sendiri. Manusia telah berbuat jahat terhadap dirinya sendiri. Bila dia buat perkara-perkara maksiat. Tidak salat, tidak puasa, tidak tutup aurat. Berjudi, berzina, rasuah. Apa sebab dikatakan perbuatan-perbuatan itu tidak buat suruhan, langgar larangan, bermakna dia telah berbuat jahat pada diri sendiri? Gara-gara berzina, berjudi, rasuah, betul tak diri ini akan dihumban dalam api neraka? Lebih-lebih lagi berbuat syirik, percaya dengan ramalan bomo, sehingga mengakibatkan semua amal solehnya Allah hapus dan musnah. Kita selalu kata kita durhaka pada Allah. Tidak. Sebenarnya kita telah menzalimi diri kita sendiri.
Sebab dengan berbuat demikian, kita seolah-olah berkata, "Ya Allah, tolong humbankan aku ke kerak neraka." Cuma kita tak sebutlah. Tapi tanpa kita sadari, kita telah menzalimi diri sendiri dengan tidak mentaati Allah. Yang kelima, terakhir, Allah menganugerahkan kepada siapa yang bersyukur kepadanya dua dari Al-Asma'ul Husna yang dia namakan untuk dirinya sendiri. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala sebut bahawa Nabi Nuh alaihi salatu wassalam sebagai abdan syakur. Zurriyatan man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan syakura. Padahal syakur itu nama Allah. Allah bagi kepada Nuh. Apa sebab? Dia berdakwah 950 tahun. Pengikutnya hanya 80 orang lebih saja. Setelah hampir 1000 tahun berdakwah dengan sabar, lalu Allah selamatkan dia dan orang-orang yang beriman ke dalam bahtera. Allah sebut Nuh adalah hambanya yang syakur, yang banyak bersyukur. Begitu juga firman Allah pada ayat yang lain, "I'malu ala Dawud syukra wa qalilum min ibadiyasy syakur." Bekerjalah hai keluarga Daud untuk bersyukur kepada Allah, dan sedikit kali dari hamba-hambaku yang berterima kasih. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam hamba-hamba Allah yang syakur. Yang keenam, enam rupanya, Allah memberi ganjaran kepada hamba-hambanya terhadap ketaatan mereka yang sedikit dan yang dilakukan dalam hanya beberapa hari dengan nikmat yang sangat banyak dan kekal abadi selama-lamanya. Puasa yang wajib hanya 30 hari atau 29 hari, 1 bulan dari 12 bulan. Dari 356 hari, cukup 30 hari saja kita wajib berpuasa. Seharian 24 jam. Salat yang fardu hanya 5 waktu saja. Bila kelima-lima waktu itu kita lakukan, makan masa setengah jam saja dari 24 jam. Itu pun tak buat. Allahu Akbar. Di sini pentingnya kita memahami makna nama Allah Asy-Syakur. Jika nama Allah disebut bergandengan, ini Ustaz dulu pernah sebut. Setiap nama Allah saja mempunyai makna yang luar biasa hebatnya. Lebih-lebih lagi kalau nama Allah itu disebut bergandengan. Seperti dalam hal ini, Allah menyebut Ghafurun Syakur. Innallaha Ghafurun Syakur. Sesungguhnya Allah Maha Pemberi ampun dan Maha bersyukur. Padahal bila Allah beri ampunan, yang patut bersyukur itu Allah ke atau kita? Kita sepatutnya. Memang pun mesti bersyukur bila mendapat ampunan daripada Allah. Tapi Allah, sudahlah Dia ampunkan dosa-dosa kita, Dia juga bersyukur kepada kita. Seperti yang Ustaz sebut beberapa hari yang lalu. Kewajiban bersyukur. Anak terhadap mak bapak ke atau mak bapak terhadap anak. Yang selalu terbayang dalam pemikiran kita, anak mesti berterima kasih, bersyukur pada mak bapak sebab jasa mereka sangat besar. Tapi tidak. Dalam istilah bahasa Arab, dia
boleh menjadi fa'il, boleh menjadi maf'ul, boleh menjadi subjek, dan dia boleh menjadi objek. Allah Subhanahu wa taala boleh menjadi subjek bersyukur, dan dia juga berhak untuk disyukuri. Dia disyukuri memang sangat wajarlah, sebab dia telah beri kita berbagai nikmat, sama ada nikmatul ijad, mengadakan kita, atau nikmatul imdad, supply segala hajat dan keperluan kita, makan, minum, pakaian, tempat, oksigen. Layak tak dia disyukuri? Yes. Itu Allah Subhanahu wa taala sebagai objek untuk disyukuri. Tapi in the same time, bila manusia berbuat baik, taat kepada Allah, Allah bersyukur. Betul tak mak bapak juga bersyukur terhadap anak-anaknya yang mengharumkan nama keluarga karena banyak membantu orang lain, mengharumkan nama keluarga, dapat keputusan ujian cemerlang, mak bapak bersyukur. Yes. Exactly macam itu. Terhadap Allah juga demikian. Itu bila gandingan ghafurun syakur. Yang kedua, syakirun alim. Kita juga kena ingat, Allah selain bersyukur kepada kebaikan manusia, bersyukur kepada kebaikan manusia, tapi ingat, Allah itu alim. Alim maknanya maha tahu siapa yang wajib disyukuri dan siapa yang tidak patut disyukuri. Nampak kita dia itu taat beribadat. Nampak kita dia rajin attend kelas. Tapi nawaitunya lain. Riya, minta dipuji. Timbah ilmu supaya dia dapat menghantam alim ulama, mengkritik alim ulama. Bila itu motifnya, jangan harap dapat kesyukuran daripada Allah. Sebab Allah tahu awak punya niat. Itu faedah mengapa syakur digandingkan dengan Ali. Allah tahu apa yang kita niatkan. Kita tak tahu. Bila datang dalam kelas 200 orang, kita guru berbaik sangka dengan semua. Tapi ada barangkali seorang dua yang niatnya lain. Dia niat datang untuk meneliti. Kalau lain saja yang diajarnya dilaporkan kepada pihak berkuasa supaya diambil tindakan, larang orang ini mengajar. Nah, wujud orang-orang seperti itu di negara antah berantah. Sudah. Kita tak tahu, tapi Allah tahu. Itu sebabnya segala kebaikan mesti dilakukan dengan hati yang ikhlas. Okey. Nah, kita sekarang sampai ke bahagian yang terakhir dan ini juga sangat penting. Apa dia? Kesan meyakini nama Allah Syakir dan Asy-Syakur. Apa dia kesan positif pada diri? Kita telah bahas 1 jam lebih tentang 2 nama Allah tersebut. Ada kesan tak pada diri kita dengan mengetahui itu semua? Khasnya nama Allah Asy-Syakir dan Asy-Syakur. Yes. Di sini ada 3, Ustaz catat. Dia akan senantiasa bersyukur kepada Allah siang dan malam, secara sembunyi-sembunyi atau secara terang-terangan. Dia tahajud, witir, tak seorang pun yang tahu. Dia tulis kitab jam
1 jam 2 pagi. Tak ada siapa yang tahu. Itu maknanya dia bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla. Itu sembunyi-sembunyi. Terang-terangan dia ajak orang dengar online-nya. Ini terang-terangan. Siang malam. Dia wajib berbuat demikian karena nikmat Allah kepadanya tidak terhitung banyaknya. Diberi kesehatan, diberi kemampuan bercakap yang benar. Itu nikmat. Dia tidak simpan nikmat untuk dirinya sendiri, tapi dia sebar-sebarkan. Terutama nikmat iman dan nikmat Islam yang sungguh banyak manusia yang tidak pandai mensyukuri. Oh. Allah beri kita nikmat yang murni, kita kena share kepada manusia lain yang barangkali tanpa mereka sadari, mereka telah terlibat dengan syirik. Mereka telah terlibat dengan bid'ah. Kena sebut. Mau ikut, tak mau ikut, terserah. Sikap kita mesti ikut sikap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang Allah suruh. Ayat 29 dari surat Al-Kahfi. Wa qulil haqqu mir rabbik. Faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Katakan hai Muhammad kepada mereka, kebenaran yang aku bawa adalah datang darinya Tuhanmu. Kebenaran yang aku bawa ini datangnya dari Tuhanmu, bukan aku reka-reka. Siapa di antara kamu yang mau beriman, silakan beriman. Siapa yang ingin menentang kebenaran yang aku bawa, silakan kufur. Kau tidak berdosa, hai Muhammad, sebab tugasmu menyampaikan saja. Yes. Sebabnya Ustaz, orang tuduh apa pun, sedikit pun Ustaz tak risau. Malah itu akan menjadi advantage, kelebihan nanti di akhirat. Sebab semua kebaikan orang-orang yang menuduh bukan-bukan terhadap kebenaran yang kita sampaikan, amal saleh mereka, semuanya Allah transfer kepada orang yang dituduh. Itu yang dipanggil dengan muflis hakiki. Allahu Akbar. Itu sebabnya pemahaman kita terhadap Islam mesti komprehensif, holistik, menyeluruh. Jangan setengah-setengah. Itu sebabnya menuntut ilmu ini, dia tidak ada batasnya. Betul tak? Terasa tak? Semakin banyak kita tambah ilmu, semakin terasa berkurang. Ingat kata-kata Sayyidina Ali. Memasukkan ilmu ke dalam minda. Memasukkan ilmu ke dalam minda, akal. Tak sama dengan memasukkan sampah ke dalam tong sampah. Memasukkan sampah ke dalam tong sampah barangkali ada limitnya, yang tak boleh masuk lagi karena penuh. Memasukkan ilmu ke dalam minda, semakin dia masuk, akal dan minda kita terasa semakin kurang banyak. Itu bezanya memasukkan ilmu ke dalam minda. Kesan yang kedua, setiap anggota badan wajib bersyukur kepada Allah secara khusus. Setiap anggota badan mesti bersyukur kepada Allah secara khusus. Bersyukur melalui anggota ialah dengan cara menggunakannya ke arah ketakwaan kepada Allah. Anggota. Disuruh salat, kita salat. Disuruh puasa, kita puasa. Disuruh tutup aurat, kita tutup aurat. Dilarang berjudi, kita jauhi judi. Larang rasuah, kita jauhi rasuah. Larang berzina, jauhi zina. Yes, itu namanya bersyukur melalui tubuh, badan, anggota.
yaitu dengan melaksanakan suruhannya dan menjauhi larangannya. Itu sebabnya di dalam surah yang paling pendek Allah berfirman, Inna a'tainakal kautsar. Sesungguhnya kami telah berikan kepada engkau, hai Muhammad, nikmat yang sangat banyak. Al-Kautsar boleh diartikan telaga dalam syurga, namanya telaga Kautsar. Boleh juga dengan makna Al-Kautsar dari kata kasir, nikmat yang banyak. Lalu apakah Allah mahu dari Nabi? Fasalli li rabbika wanhar. Oleh sebab nikmat yang sekian banyak aku beri padamu, hai Muhammad, dirikanlah salat dan berkorbanlah. Itu sebabnya bila kita dapat nikmat, kita wajib syukuri. Dan kesyukuran itu mesti dinyatakan dalam bentuk taat kepada Allah, terutama salat dan berkorban apa saja sesuai dengan kehendak Allah Azza wa Jalla. Ada duit, korbankan duit. Ada ilmu, korbankan ilmu. Ada tenaga, korbankan. Maknanya bantu pihak lain yang memerlukannya. Yang ketiga, terakhir, orang yang memahami makna nama Allah Asy-Syakir, Asy-Syakur, dia akan bersyukur kepada siapa saja yang berbuat baik kepadanya. Terima kasih. Ustaz, begitu selesai, kadang-kadang komennya sampai 400. Komennya sampai 350 komen. Ustaz baca satu-satu. Boleh dikatakan ke semua komen dari jemaah. Terima kasih Pak Ustaz. Syukur Pak Ustaz. Jazakallah Pak Ustaz yang telah membimbing kami. Yes. Kalau merasa terbantu, sebut. Semuanya diawali dengan Assalamualaikum Pak Ustaz. Minta maaf, Ustaz tak boleh jawab. Tapi Ustaz baca, Ustaz jawab. Orang yang memberi salam tersebut, Ustaz jawab. Dan kadang-kadang komennya cukup menggembirakan hati. Sampai-sampai kadang-kadang menangis. Gembira karena ada jemaah yang alhamdulillah faham rupanya dengan apa yang kita sampaikan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun kita yang telah mengajar seperti ini dengan manhaj salaf berdasarkan Quran dan Sunnah, dituduh dengan tuduhan yang bukan-bukan. Ustaz ditanya pagi tadi, apa Ustaz yang kita patut jawab bila orang sebut kita begini-begini? Ustaz jawab singkat saja. Tuduhan tersebut itu juga dikenakan pada Ustaz. Selama Ustaz mengajar, Ustaz dituduh sebagai bapa kelompok itu. Memang yang Ustaz ajar selama ini tak betul ke? Itu sebabnya Ustaz nasihatkan kepada yang bertanya, lihat ayat 63. Ayat 63 dari surat Al-Furqan ketika Allah menyebut sifat ibadur Rahman. Ayat 63, sifat ibadur Rahman, hamba Allah yang Maha Pengasih, Allah sebut, mereka apabila berjalan dengan tawaduk, rendah diri. Yang kedua, mereka apabila ditegur, dihina oleh pihak-pihak orang yang jahil, qalu salama, mereka tidak layan, selamat. Dengan kata lain, tak perlu dilayan. Habis masa saja.
Kita dah sebut. Syaitan paling suka dengan orang-orang apabila menyimpang dari jalan Allah. Itu kerja syaitan. Itu sebabnya kita perlu tambah ilmu, khasnya tentang agama, mesti berfaksi kepada Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, terakhir. Terakhir iaitu doa yang sesuai dengan nama ini. Antara lain doa yang Ustaz bawa, doa Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah Subhanahu wa taala ceritakan dalam Al-Quran, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tarda. Ya Tuhanku, berilah aku ilham untuk tetap mensyukuri nikmat-Mu yang telah Engkau anugerahkan kepadaku dan kepada dua ibu bapakku, dan untuk mengerjakan amal saleh yang Engkau redai. Ya. Nabi Ibrahim bukan saja bersyukur terhadap nikmat yang Allah Subhanahu wa taala bagikan kepada beliau, tapi Nabi Ibrahim juga telah bersyukur kepada Allah terhadap nikmat yang Allah telah beri kepada ibu bapanya. Begitu bunyi ayat. Dan selanjutnya Allah beri taufik untuk melakukan amal saleh. Yang satu lagi, doa yang diajar oleh Nabi kepada Muaz bin Jabal agar dibaca selesai salat fardu. Ini dia. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Jangan lupa, doa ini sangat dianjurkan oleh Nabi setiap selesai salat fardu. Yang artinya, ya Allah, tolonglah aku untuk selalu berzikir kepadamu. Maknanya ingat padamu. Bantulah aku untuk senantiasa bersyukur kepadamu. Dan bantulah aku agar beribadat dengan sebaik-baiknya kepadamu. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini akan menambah lagi ilmu pengetahuan kita. Dan yang mustahak, nama Allah Asy-Syakir dan Asy-Syakur mesti ada kesan positif. 3 yang kita dah sebutkan tadi pada bahagian akhir. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah rahmat-Mu kepada mereka, sama ada mereka masih hidup atau mereka telah meninggal dunia. Sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup serta zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, bantulah kami untuk senantiasa ingat kepadamu. Ya Allah, bantulah kami untuk senantiasa mensyukuri nikmat-nikmat-Mu. Ya Allah, bantulah kami untuk senantiasa memperbaiki ibadat kami kepadamu. Ya Allah, angkatkanlah segala bala, wabak, penyakit yang berjangkit, khasnya COVID-19 dari negara kami dan negara jiran-jiran kami. Khasnya kepada kaum kerabat kami, zuriat kami, tak kira di mana mereka berada. Sebab tidak ada yang dapat mengangkat segala keburukan kecuali hanya Engkau, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.